amigo, hoy es el 3 de noviembre, los 5 de noviembre, sábado 5 de noviembre del 2022. Vamos a cambiar el aceite del carro, que ya me pasó ya, y hoy vamos a cambiarlo. Pues. Vamos a empezar abriéndolo. Ahí está el carro y ahorita vamos a abrir el torno para ir sacando el aceite. Vamos a hacer un cartón para ponerme ahí abajo, para meterme por ahí abajo. Y ese es el cartón que uso yo ahí abajo para cambiar el aceite. Y ahorita vamos a meternos ahí abajo pues ya al movimiento. Lo metemos acá abajo primero para sacarle la tolva de abajo, para tener acceso al aceite. Son como 5 tornillos.
de los 5 tornillos. Le quitamos esta tolva. Vamos a dar una lavada de tolva también ahorita. Está toda sucia. Tenemos aquí, los tengo aquí por parte de uno. Voy a enseñar por abajo cómo se ve eso. Aquí se ve el motor de este carro, un poco sucio. Una alarma que tenía, ya no le trabaja ya. Y aquí está por abajo. Está el filtro del aceite.